Au cœur du Kiwanda, une terre riche en sagesse ancestrale et en murmures d'ancêtres, vivait un homme nommé Musa Tembo. Il était l'homme le plus riche de toute la région. Son nom ouvrait toutes les portes. Il possédait des caravanes qui traversaient les déserts du nord jusqu'aux forêts luxuriantes du sud. Ses palais étaient pavés de marbre, ses paroles faisaient bouger les marchés, et ses invités venaient d'empires lointains. Pourtant, malgré tout ce pouvoir, Musa portait un vide dans sa poitrine. Chaque femme qui croisait son chemin arborait des sourires peints et des mots polis. Elle portait la beauté comme une armure, espérant ainsi conquérir son cœur. Mais pour Musa, tout cela semblait faux, comme si chacun voulait son nom, et non son âme. Un jour, vêtu simplement, sans aucun signe de richesse, Musa quitta la capitale et erra jusqu'au village tranquille de Luganza, où personne ne le connaissait. Là, parmi les chemins de poussière et les étals tressés, il la vit. Aigreco marchait pieds nus au marché, portant un panier de goyaves sur la tête. Sa robe était simple, ses mains calleuses, son rire sincère. Elle avançait avec la grâce de celle qui est en paix avec sa place dans le monde. Sa peau était sombre comme la terre après la pluie, et ses cheveux bouclés s'élevaient fièrement. Mais ce qui frappa Musa, ce ne fut pas sa beauté, ce fut son esprit. Il acheta une goyave chez elle. Elle lui en donna 2. Quand il la questionna, elle sourit simplement et dit, « La deuxième est pour ton esprit. » Il a l'air assoiffé. Musa revint au marché jour après jour, semaine après semaine, s'asseyant sous le vieux manguier juste pour lui parler. Aigreco ne lui demanda jamais d'où il venait, et ne se vantait jamais. Ils partagèrent rire, histoire, et silence. Il lui raconta des demi-vérités sur sa vie de voyageur. Elle lui confia ses vérités entières, la mort de sa mère, son amour pour les goyaves, et son rêve de posséder un jour un verger. Un soir, alors que le soleil se fondait dans l'horizon et que les lucioles dansaient dans l'ombre, Musa lui demanda. « Aimerais-tu un homme qui n'a rien ?» Elle rit doucement, sa voix claire comme l'eau sur les pierres lisses. « Je t'aime déjà. Tu n'as rien, sauf la façon dont tu me regardes. » Cette nuit-là, Musa fit une promesse silencieuse, « Si elle peut m'aimer pauvre, elle régnera avec moi riche. » Puis il disparut. Aigreco le chercha d'abord, puis attendit. Mais il ne revint jamais. Son cœur se brisa en silence, mais elle refusa de s'effondrer. « Si c'était vrai, il reviendra, » murmura-t-elle un matin au vent, et poursuivit sa vie. Des mois plus tard, dans la capitale, la rumeur courut que Musa Tembo cherchait enfin une épouse. Il invita toutes les jeunes filles de Luganza à un grand festin. Le village s'emplissait d'excitation et de fierté. Mais Aigreco ne vint pas. Elle resta chez elle, tissant des paniers et chantant d'anciennes chansons. À sa grande surprise, un convoi royal s'arrêta devant sa petite hutte le soir suivant. Musa descendit d'un chariot doré vêtu de blanc et d'or. Il s'avança vers elle, les yeux remplis d'émotion. « Je suis Musa Tembo, » dit-il d'une voix tremblante. « J'ai menti sur qui j'étais. Je devais savoir si ton amour était vrai. » Elle le regarda calmement et répondit, « Je le savais. Mais j'aimais l'homme aux pieds poussiéreux, pas celui aux doigts couverts de diamants. » Il sourit à travers ses larmes. « Et moi, j'ai aimé la fille aux pieds nus qui m'a donné une goyave de plus. » Ils se marièrent, non pas dans un palais, mais sous le vieux baobab où ils s'étaient rencontrés. Aigreco portait une robe cousue par les mains du village. Musa ne porta pas de couronne. Ensemble, ils bâtirent non pas un manoir, mais un verger prospère de goyaves, comme elle en avait toujours rêvé. Leur amour devint légende. Non pas parce qu'un homme riche épousa une fille pauvre, mais parce qu'ils ne tentèrent pas de changer l'autre. Il choisit celle qu'il aimait non pour sa beauté, ni pour son obéissance, mais pour ce que toute sa richesse ne pouvait acheter, sa vérité. Leçon de morale.